Good morning, phung kaham jotono no. Watwi wai tongo tini khe. Khe selema hai bo wng tongo, haiphano thangnai. Ang saichung thangnai bai khe thaliya. Auto phaikha khachigana. Udaipur ni bus, Udaipur o thangwi tongo ta. Agartala thangnai khe phaiya kho. Ang oro bazar naising tongo, borok kwrwi phung hai siri siri roti sennai rok. Yango ang saichung se hwnkhe ba khachik se ma phaichung ang auto nugwi aphuru. Watwi wana nai tongo, bai bo thangya bo, bapira se ko. Naisingana, haiphano aswk ler glak tini to, dati sokpaijak bazar o. Aswk khe pora dati dati khaisigwi dati dati paiwi mai khopsa phano chayawi tini khai auto kaisa phaima se, auto bo kai phaikha, mai bo se phaikha, dati phaikha se. Tabuk phano nahani phaiya kho. Bus ma mar wngkha, Sonamura ni bo phaiya, Udaipur ni bo phaiya. Ang khe lama kwcharo, yang khe Sonamura lama bwla, tei yang khe Sonamura ni phaio ta, yang khe Udaipur, khe Udaipur ni phaio, ase bus phaio. Mar wngkha tini ler suka. Ang himwi phaiba se wngkha mo ta tini. Tamo kha siro bus rok, beng thwi tong bai khe. Naila, Udaipur o khe thangnani ta kaisa bus se phaio khe. Agartala khe tamo thanani phailiya hwno. Ma mwkhwrwi thang tongbai khe hwno. Mankha. Oboni mela gol. Sit sitra sitra bo kana muchungya. Udaipur ni kana hwnba se ma phaiya morok. To tabuk hwnkha hinkhe ang bus manwi rwkha, hinkhe bus o kasijak yang nainaidi bus ukuluk ani a seat se pura ekdom tena tena. Bus tena rok hwnkhe bo kana muchungya, tabukno ultra kolok kolok kwtal kwtal ekdom bus aswk khe kaui bo aram nango phungo hinkhe mane amswk bo bathakya do chini oro bazar rogo phano se bathakya ta. Aswk khe speed, aswk khe speed lerwi thang phano se sogwi o hwnkha hinkhe tabuk wngkha omo hwnkhe eko naidi bathakjak oro yang ukulugo borok bo kwrwi kho hinkhe ani o bokhorok ukulugo nai nugwi mankha na norok. Pura ekdom tena bwkhwnai se phwrangna muchungya wng thango. Puila khe ang nukya do, olo khe swndarna naima se pura ekdom tena sitrama hinkhe mane swrapung swrapung hai wng tongya diba kolomtwi buini kolomtwi rok. Hinkhe tabuk khe bus choli khai kho, tabuk khe thangwi tongo ang. Khe tamo sanai saya kono saimanya ba yang nokbar bo sip sip bwla. Hinkhe ang aphuru to mic rok bo twlangjakya hinkhe kok bo saimanya ta aro. Mobile no tola rwkha hinkhe pura background se aswk khe blur, aswk khe blur eko nuk mankha na, hinkhe kisa tisana nango, kisa tisakha hinkhe simi se kisa kaham khe nukjago ta, hinkhe bus baksa seat pura nanglai nanglai wngwi tongo ta, yago se mane mobile yago tikha hinkhe pura mwkhang gana o nugwi tongo, abo hinkhe background rok tei blur khe nugo, tini mo hinkhe seat kisa hachal hai ta. Hinkhe haini bagwi nongno mobile tisa mwkhang phunugwi tongwi mano, hinkhe phunukgana naitongdi. Sokpaikha tabukle. Mane class o to sokya kho. Nagarjuna o sokpaina naikha ta. Sokpaikha hinmano. Nogo thangwi tongo tabuk taisa phirogwi class paikha ani. Nagarjuna ni hwnkhe ang nogo thango, ba norok bo bujikha na je sanmani rok. Tei para borok le chapha swk tongbai phano comment rok khaijak. Video rok ba nai sino. Tabuk hwnkha hinkhe ang saichung bwla, hinkhe tabuk khe ang dotino saichung khe yang yang bathakya bwla nogo thangnani bagwi bus se kasaina phiyokha. Phung kaham, good morning, omo hwnkhe next day, adino ang tei video rok khaijakliya hinkhe ba nongno phunugwi manliya kho, video rok le tamno le phunuknai hwno na yang yang thangmani ako, tubu lengo hwnkha hinkhe ba mairok chajakya phungo thangmani video rok ekdom khainani pura khai tongmo chungya khe buini bwskang rok kisa naisima hai rok bo wngo bwla, khaijaya ta. Tabuk hwnkha hinkhe next day omo hwnkha hinkhe nainaidi koro sabo sini sadi omo bo jaga o. Phungo emne aswk bus kolok kolok hachalni bus rok hwnkhe bwswk bathakya omo hwnkhe bathagwi tongo o jaga o nainaidi Durga puja wngna nai bwswk khe naithok no mo ba. Ang khe pura naithokjak sukha tangbai asani se pura complete wngkhe tei naithoknai omo ekdom. Oi, boro stand, boro stand, boro stand. Oi, boro stand, Akash. Boro stand, bhai. Boro stand. Bwswk lama hamya. Oro drain rok swnamwi tongmani. Omo paya kho. Tokha paya kho mo. Ngalori suka. Tabuk hwnkhe ang saichungno tom tomo do khe phano kwrwi ang saichungno pura phaikha. Hwnkhe saichung bai video khai phunugwi tongkha ta nokno lachiya ba borok kwrwi. To sama bai kana jotono borok Orient tongmani. Aswk khe lama hamya, tower no bo ekdom pura lama khuruk muruk khuruk muruk taise drain rok swnamwi tong bwla. Yang motor stand o to pura ekdom sailap kwrwi lama ekdom hamya. Hwnkhe taise borok bo kwrwi do. O tom toma ang saichung hwnkha hinkhe bo teibo jang kirijak ta nala. Jang kirijak phano nokno phunugwi ma tongo tamni hinkhe mwkhang nukya khe norok bo aram nangjago glak mwkhang simi phunugwi bo tamo khainai hwno. Gari rok pip pip pat pat hinkhe kok bo saimanya na ang aro mane borok kwrwi ba kok le saima kwmai phano gari rok pip pip pat pat ba ang kok rok saliya ta. Khe tabuk khe ang nogo phainai twi rok tukui mwkhwnai rok suwi paikha. Hinkhe phungo bachai thangmani bo mwktwrwi kisa paisuya rok hai wngo ta. Aswk dini to doima bachaya hinkhe ba o dui din simi doima bachao class thangna bagwi. Hinkhe ba mwktwrwi paiya hai wng tongo tabukno bwkhwnai rok sui twi tugui paikha. Hinkhe tabuk mai mui chayaui swkang thugnai, thumani pore o se ang bachanai hinkhe aphuru khe tuition ma khairinai bwla. Hinkhe thui bachaui mai chaui nai pori rinai tei bongno. Haini bagwi tabuk kisa time mansasak adha ghonta swk thui nanai mokol bo pura yogo ta. Mwktwrwi paiyani hinkhe mokol yogo. Haini bagwi ang tabuk bwkhwnai kisa ransi ransi wngkha ba tabuk thusinai hinwi nai norok bai kisa video bo khaise video bo kolok khlai maya hinkhe dui tin din se video rok ma rw hinkhe ba kisa mwkhang nukjak mani ta. So tabuk thugnai ang. Twi nai tongkha. Atomsa tini current line tanjak, Durga Puja ni current line tankha, current swnamnani bagwi. Ei waisa rwkhai mane thopsa thopsa wai tongkha. Current bo kwrwi. O bag ni hinkhe ang full video to ri maliya, hai phano ang handle rapkha, hinkhe rapmani phunukha nokno video rwkha, jara nukjak to nukha na, nukya hinkhe to nukya wngkha na. Hinkhe naina muchungkha hinkhe comment khai saidi omo hai design ang phunukgano charkuna jat. Hinkhe aphuru ang bag handle rapphuru, bag handle rapmani video bai mono add khai rwna hinma se. Ang aphuru tara hura khlainai video edit khainai upload khai rwjakha hinkhe haini bagwi o video rwjakliya ta. Tei bwswk kosto naila o jaga o mane bag rabwi painai je saka o bag no thik khai o. Abo pura ekdom o jaga o kisa mane wire norom rok manjak hinkhe teibo pura kosto wngo, wire kwrak hinkhe bo ekdom kwrak AC rok sawi thangbai o. Hinkhe tabuk hinkhe ang kunu mote kunu mote khe se omo ani bag bwla norok baksa saimana borok baksa nairok wngkhe to saimanya na omo ani bag ang nijini bagwi rammani bwla. Khe belai kormo wngwi thangkha ta ang kormo hamsa wngkhe kormo ri rikha. Khe nokno video belai logo hwnwi speed khe siri ma rw nai naidi ang jehetu video khaikha hinkhe ba nokno phunugwi no ri rikha ta. Khe omo pura kwrak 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 ekdom wire bai AC usu sabai khe omo hai khe milip milip khlainai. Ang pura o bag no guriui no milip khlai bainai. Khe aboni pore ang je handle rammani abo hinkhe norok ani thangnai video o rwjak, abo norok ani channel o habwi nai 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 ta. Wngkha nai nai bwswk milip khe ang rabwi paikha. Khe yango tei kisa tongkho, khe yango hinkhe khaksa punano rabbaikha. Khe norok ani daily vlog rok bahai wngjak, ang to daily pura continue rwi se maya, haiphano norok ano logi rwi tongdi. Tini bagwi amswk wngsinai, jotono no hor kaham, jotono imang kaham nukdi.